le faucheur, le cou musclé, saillant de sa chemise ouverte. Le faucheur fait siffler sa faux et, s'adressant, affûte d'un coup sec le fer rude et grinçant, où la sève des blés roule une larme verte. Puis que les grands coqs ont sonné le réveil, au milieu des épis pleins d'un bruit de cigales, le geste large, avec des cadences égales, il s'avance pieds nus la tête au soleil. Aussi le soir. Il est maintenant hors d'haleine, et s'essuyant le front au revers de son bras, sur le sol crevassé que piquent les blairas, lent et morne, il s'assit en regardant la plaine. Enfin sa tâche est faite. En croulant, le moisson a tracé sur la terre un lumineux sillage. Bientôt il reprendra le chemin du village, marquant son pas moins lourd d'une allègre chanson. Mais aussi qu'à d'efforts, qu'à d'heures douloureuses, pour ce peu de froment quels travaux sont les siens, et le noir souvenir de tous ces mots anciens voile l'orgueil éclos en ses paupières creuses. Il revit les matins éternellement longs, que l'automne engordit sous une brume froide, tandis que ses chevaux tirent, la tête roide, les cieux qui grincent et butent au tournant des sillons. Vient l'hiver, les sourds fracas de la tourmente, qui font crisper les poings et font serrer les dents, alors qu'à l'horizon grincent les bois stridents, et que par les vallons neigeux le grain fermente. Puis ce sont des défis, des luttes, des combats, sous l'orage, à travers le mistral qui vous broie, des combats où, pareils à des oiseaux de proie, d'épais nuages noirs rôdent par les cieux bas. Et ce sont les ardeurs blêmes des canicules, dont le souffle embrase et brûle l'azur flétri, et, dans un lourd silence assoupissant au cri, les labeurs sans repos des jours sans crépuscule. Mais qu'importe les mots soufferts, sur les hauteurs, ainsi qu'un lever d'astre apparaissent les meules. Ils croient ouïr déjà la chanson des aïeuls, se mêler au fléau rythmique des batteurs. Et consolés, voyant que l'Occident rougeoie, ils se lèvent et, joyeux, contemplent au bord du champ un moissonneur lointain qui, dans l'or du couchant, semble danser autour d'un vaste feu de joie.